Voilà, donc نصححو التمرين رقم 12. اول حاجه غادي نلونسي البرنامج ديالنا اللي هو Microsoft Visual Studio, n'importe lequel, soit 2008, soit 2010, soit 2017, n'importe lequel. Créer un nouveau projet à partir de fichier nouveau projet. Choisissez Windows Forms et donnez un nom à votre projet. Par exemple, exercice 12, club de loisirs. Ok. Voilà, donc إذا بعد ما صوبنا la conception de l'interface, غادي نحاولوا نذكروا بالتسميات ديال هاد العناصر هادو ديال les éléments. Donc عندنا radio bouton adulte, RD في ال name. Voilà, RD adulte, كذلك RD enfant, RD enfant. RD enfant غادي تكون par défaut checked. Donc غادي نبحثو على الخاصية checked اللي غنلقاو par défaut راه هي false, نردوها true. نكمل, عندنا la case à cocher avec son repas. Donc ال name اللي غادي نعطيوها هنايا au niveau ديال le code, donc CHK avec 100. Bouton calculer, donc BTN calculer. Suivant, BTN suivant. Bouton quitter, BTN quitter. La case à cocher réduction, CHK réduction. Des zones de texte اللي, donc le nombre de personnes. TXT NBR E personnes. Et enfin, la zone de texte فيها des comptes total à payer. نسميوها TXT total. Bien. Maintenant, on commence toujours par le plus simple, اللي هو le bouton quitter. Donc un double clic pour accéder au code. Voilà, automatiquement هنا كتكري عندنا la procédure réservée لهذا le bouton. Voilà, donc نحاول نسرع شويه. Donc عندنا ديما la condition, عندنا la fonction MSG box, les parenthèses, voulez-vous quitter, voilà, les guillemets, virgule 32 plus 4. هادو déjà راه شرحناهم في واحد التمرين داز. Le titre نسميه exercice tiret 12 12. Je ferme la parenthèse de la fonction MSGBox. Alors, si l'utilisateur a choisi oui pour quitter, donc on a اختار yes, اللي هو كما قلنا l'équivalent ديال رقم 6, le programme va fermer l'application. Donc entrée, on a نديرو application point la méthode exit. Voilà, j'enregistre le tout. نحاولوا نختاروا donc le dossier فين غنسجلو التمرين. Donc هنا راه mes documents, c'est par exemple le dossier exercice numéro 12, enregistré. Voilà, donc دابا نرجعو l'interface وندوزو le bouton suivant. Donc le bouton suivant, وقت ما بدينا un calcul, donc هنا normalement غادي يرد لينا l'interface الاصل ديالها. Par exemple, كنا في adulte غير دابا enfant, كنا في un nombre de personnes هنايا غيردها zéro, كنا هنا un calcul ديال ال total هنا une valeur غادي يردها حتى هي zéro, ويحيد la réduction كذلك يديكوشي هاد la case, en plus يديكوشي la case ديال avec son repas. Donc هادو هما les travaux ولا c'est-à-dire ال code اللي غادي نديرو مثال suivant. Donc double clic ونبداو ب le code ديال هاد la procédure. Premièrement, غادي initialiser le RD ديال enfant باش يكون هو اللي تختار checked égal true مع الاولى. من بعد le nombre de personnes, on va remettre la valeur à 0, donc point texte égale 0. كذلك le total, donc txt point texte égale 0. Check avec 100, donc تاهي كذلك ترجع false. Donc الا كانت اخترت تكون true، نردو حنا false. وديال réduction ما نساوهاش، حتى هي ترجع checked à false. Bien. Donc دابا غادي نحاولو نخدمو على ال bouton calculer. Double clic sur le bouton calculer. لاحظوا هاد la partie اللي هنا اللي بالخضر، اللي هي commentaire، اللي كتكون مسبوقه بهاد l'apostrophe. هذا c'est un commentaire، ما محسوبش. هذا c'est un texte جبتو من l'énoncé d'exercice، درت copier coller من هنا غير باش ما نعاودش نرجع à chaque fois l'énoncé. Donc باش تفهموا مزيان، donc هنا l'abonnement dans un club de loisirs est payé comme suit: 100 repas pour les adultes فيها 300 dirhams par mois, pour les enfants فيها 200, avec repas pour les adultes فيها 400, pour les enfants le prix d'abonnement est 280. مزيان. Alors نحاولوا نخدموا بهاد الصيغه اللي درنا هنا في le commentaire، هنايا في le code ديال ال bouton calculer، بنفس الطريقه غادي نخدمو. Alors ديك 100 repas هي la condition if check avec 100. Donc check box ديال avec 100، الا كانت 100, c'est-à-dire décochée، يعني point خاصيه checked égale false، يعني ما تختارش، هذه هي 100. Alors then، مزيان. Alors في هذه الحاله le prix d'abonnement غادي يتحسب هو 300 درهم multiplié par le nombre de personnes. Alors دابا غادي نتيستي واش adulte ولا enfant. Donc بعد ما اخترنا هاد 100 repas هاهي في الاول، دابا نشوفو les adultes. Donc مورا then هنا بالضبط غادي نتيستي واش تختار radio ديال adulte. Donc rd adulte checked égale à true، ولا بلاش نخليوها، هاني راه ماشي مشكل. Donc c'est la même chose. Then في هاد le cas, donc فاش تختار adulte, normalement le prix total، يعني txt total point texte غادي تساوي على حساب l'énoncé، donc هنا غادي تساوي 300، voilà، غادي تساوي 300 multiplié نجمة fois la valeur ديال le nombre de personnes, donc العدد ديال الاشخاص، txt nombre de personnes point texte. Voilà. مزيان. Alors هاد le code اللي درنا هنا بالنسبه لل adulte غادي يتعاود، ولكن cette fois-ci بالنسبه les enfants. Donc غادي نخدمو copier coller. Voilà. Donc انا غير فقط بلاصت ما نكتب rd adulte غادي نكتبو rd. Alors بخطرات مثلا فاش نكتب ما تيتافيشاوش هاد les informations هنايا ديال المساعده، يمكن ديروا contrôle espace باش يطلع لكم هاد les informations هادو باش تكتبوا بسرعه، اختيار donc ديال le choix من هنا direct. Donc rd enfant. Donc الا كانت rd enfant checked, then alors ال total هاد الخطره غادي تكون هي 200، ماشي 300 ولكن 200 بالنسبه للاطفال، fois la valeur ديال le nombre de personnes. Voilà. Donc هادشي كامل sans repas. Alors avec repas، لاحظوا le même code اللي هنايا غيتعاود، le même خوه، غير هنا نديرو فيه بلاصة false نديرو فيها true. Donc copier coller. Voilà. Donc الا كان هنا تختار avec repas، يعني true. لاحظوا هنا ما كيطلعوش عاوتاني هاد les informations، ندير contrôle espace، ها هو كتختار true. Alors الا كانت adulte checked, alors le prix غادي يكون هاد الخطره هي 400. Donc le prix, c'est 400 dirhams multiplié par nombre de personnes. Pour les enfants, c'est 280، 280، 280. Voilà. Donc حنا خدينا les informations من هنايا، يمكن دابا نستغناو على هادو، دابا نحيدوهم. Voilà, sont des commentaires. Voilà. Donc دابا مزيان نشوفو la réduction. Donc نديروها retour à la ligne. نجيبو l'information اللي لقاو منها هاد la réduction. Donc la réduction est évaluée à 20% du prix d'abonnement. Voilà, donc 20% من داك الثمن اللي حسبنا une fois كوشينا هاد réduction هادي. الا كوشيناها خاص نقص donc 20% من داك الثمن. عاود حيدنا هنا هاد الاختيار، تعاود رجع الثمن في الاصل ديالو. Donc نديرو un test واش check réduction checked égale true، واش تختار او لا لا. Donc الا تختار، ديك الساعه نديرو la réduction. Donc la réduction غادي نقولو بانه txt total.text égale la valeur ديال txt total.text moins هاد نيت la valeur نيت ديال txt total.text fois étoile 20%، 20 divisé par 100. Voilà, c'est tout. ويمكن هنا الى لاحظتو هادي نعاودها هنا نعملو بها. Donc نديرو facteur de 1 moins 0,2. مزيان. Voilà, donc j'enregistre. Alors donc يمكن نتيستيو هاد l'application ديالنا دابا. Donc j'exécute. Voilà, donc شوفوا معايا دابا. Donc الى اختارينا par exemple ندير بهذا الشكل باش يبان لينا لتحت donc le code. Donc الا درنا مثلا enfant واحد le nombre مثلا، غادي نديرو calculer، normalement دابا ال valeur غادي تكون هي 200 شنو avec repas calculé غتكون 280. C'est clair. درنا adulte calculé avec repas غادي تكون 400. درنا par exemple sans repas. Voilà, donc الا درنا réduction، لاحظوا في هاد الحالة ملي غادي نكوشي هاد la case، la valeur ما كتبدلش حتى تندير calculer. Donc هنا تيعاود يعطيني 240. Donc هنا راه نقص 20% من داك الثمن. عاود حيدنا، درنا calcul، عطينا 300. مزيان. Alors le code اللي درنا مثل calculer ممكن نعاودو نحولوه ونديروه حتى لهاد la case à cocher ديال réduction à chaque fois. Donc يكون le même traitement اللي درنا في calculer ولا في هذا. Par exemple اذا درنا مع مثلا cocher décocher ديال هاد la case، خاصهم la valeur تبدل automatiquement، ماشي donc نديرو calculer عادي يعاود يحسب لنا à zéro. Clair. Donc هنا يمكن نرجعو لل code. Voilà, alors هنا عندنا le bouton ديال calculer وهذا الكود ديالو. Soit vous faites un copier-coller ديال هذا الكود اللي كاين à l'intérieur ديال la procédure ديال calculer clic، كامل copier-coller ونديروه لهاد réduction، c'est-à-dire هنايا في هاد ال code. Sinon باش نتفاداو كاع هاد كثرة الكود، ممكن هاد l'événement اللي عندنا في هاد réduction، check réduction، اللي عندنا في الاخر ديالو مورا handles هادي بالضبط. Voilà, donc هادي كلها يمكن ناخدوها كلها، نديرو copier. Voilà، هاد جوج سطور donc اللي زدنا ما عندهم حتى دور، يمكن نحيدوهم. مزيان، يتحيدو. Voilà, donc ديك la copie اللي درنا فين غنزيدوها مع هاد private sub calculer clic في الاخر ديالها. Donc handles هنايا نديرو هاد btn calculer خاصه بال bouton calculer. هنا نديرو واحد les virgules ماشي point virgule. لاحظوا هنا كيطلع لنا les contrôles اللي استعملنا ومن بيناتهم كاين هذا réduction. Voilà, donc ولا نكتبو الكود كامل غنديرو coller. Donc ها هو btn calculer clic على virgule اللي زدنا، وهو ديك check réduction changed، c'est-à-dire امتى تيخدم هاد le code كامل اللي هنايا؟ وقت ما درنا ال clic على ال bouton calculer، او لا كذلك وقت ما درنا كوشينا هذيك la case ديال réduction او لا حيدنا الاختيار، donc ديكوشينا la case. Donc هنا. كتفهم مزيان دابا le code. Donc نديرو l'exécution, voilà. Donc كنختار دابا, voilà, enfant, calculer, pardon, نديرو مثلا deux enfants par exemple, calculer, غادي يعطينا 400 حيت كل واحد عنده 200. Donc le fait نديرو les réductions, لاحظوا, voilà, حيدناها, لاحظوا شو, voilà. Donc ça marche. درنا adulte par exemple, calculer la réduction, درنا par exemple avec ou bien sans repas, voilà. Donc c'est tout. Donc نتمنى لكم bon courage. خدموا التمرين ديالكم غير بشويه تتفهموه. ممكن تزيدو améliorer ال programme, تزيدو فيه d'autres, donc, options اللي بغيتو نتوما في ال code. Voilà, السلام عليكم.